Сәлемдәр барыгызга ла. Бүген инде алтынсы ултырыш. Илсе Гайса ирекле фекер клубы. Ултырышының алтынсыһы. Һәм гадәттәгесә, Сит илдәге Башкорт милли хәрәкәте комитеты әгъзалары Руслан Сөләйман һәм Ишмурат Хәйбулла һәм мин Айгөл Леон. Ни хәлдәрдәгез, егеттәр? Эшләрегез барамы? Ас ятмайһығыҙмы ти? Аллаға шөкөр эш булыр, Алдылар. ләкин бүген эшкә малайҙы апарғайным. Ҡайберҙә алып барам эшкә. Әҙерәк өйрәнһен, 15 йәш тулды теге. Бөтә әле компьютерщик була алмай бит инде, бухгалтер, компьютерщик, экономист шуға ҡулманда эшләргә өйрәнһен тип апарғайным. Сәғәт 8-дән 1-гә хәтлем эшләнелә. Өйгә обедҡа ҡайтарҙым инде. Өйҙә ҡалды, бына әле 11 сәғәт киске. Яңы ғына торҙо. Шу тиктем арыған 5 сәғәт эсендә. Нисә сәғәт? 7-8 сәғәт ҡыбырҙамай йоҡлаған диванда бахыр. Уға йә булмаһа был теге йәш быуындың әҙерәк нәмәгерәк, көсһөҙөрәк булыуы микән, йә эшкә өйрәнмәгәндәр. Йә бүген ныҡ эҫе булды. 33-34 беҙ тышта эшләгәс теген обезвоживание хәле бөткәндә ҡан бахырҙың. Мин уны ҡалдырҙым, унан һуң барып 6 сәғәт тағы эшләнем, шунан ғына ҡайттым. Эштәр шулайыраҡ. Һин баланы үҙең менән сағыштырма инде. 15 йәштә шәберәк ине шикелле, Өтөш Морат. Түгелдер. 1 сәғәт, 1 ай бесәндә ята торғайныҡ тиңе. Әйткәндәй, һин сағыштыраң беҙҙе улар менән, ә беҙҙең атайҙар беҙҙе әрләй торғайны бит инде. Мин һинең яшеңдә нимәләр генә эшләй. Мәҫәлән, атты егергә, атты теге тышарға беҙ әлбиттә нимә инде. Атайҙар булманыҡ. Балалар тураһында һүҙ сыҡҡастан, минең ҡыҙым әлеге ваҡытта Татар алан лагерында бит инде Пенсильвания штатында беренсе тапҡыр китте ул аланға һәм кисә шул аландан танышым шылтыратты да хәлдәрен һөйләй инде минең ҡыҙҙың. Ул бер уңайһыҙланған ине, сөнки ул татарса белмәй бит инде, башҡортса ғына белә, Мерием. Шунан теге дәрес сымаҡ үткәргәндәр ҙә инде уҡытыусылары балаларҙан һорай икән. Кемдәр ул татарҙар? Кем нимә белә? Мәрйәмдән һораған. Һин нимә беләһең татарҙар тураһында? Мин белмәйем. Һин нишләп белмәйһең? Мин татар түгел, мин башҡорт тип әйтә. Хәтта татарлар тураһында бик күп әйбер белһә дә, менә шулай яуабы балалар ҡыҙыҡ. Һәр көн һайын нисектер аптыратып торалар. Лагерҙар булыуы һәйбәт инде бер яҡтан. Башҡорт татар теле бер иш бит инде. Береһен өйрәнһә, икенсеһен өйрәнеү рәхәт шуға теге. Уны сит етмәҫкә кәрәк ул. Мин хатта төрөк теле тураһында ла шулай дип уйлайым. Күптәр әйттеләр, төрөк теле нимә кәрәк, фәлән түгел. Төрөк телен өйрәтһәң, теге логика бер иш бит инде башҡорт татар теле менән. Тамырҙары ла бер ишерәк. Ҡайһы һүҙ, ҡайһы хәреф, ҡайһы теге нәмәгә әйләнгәнен бер белеп алһаң, унан өйрәнеү рәхәт кенә. Бына беҙ төрөк лицейында уҡыныҡ, беренсе татарҙар өйрәнде, ысын әйткәндә. Төрөк теле шуға яҡыныраҡ ул. Татарса, башҡортса менән төрөксәнең уртаһындараҡ. Беҙ һуңғараҡ төшөнә башланыҡ, 2, 3, 5, 6 айҙан ғына. Ә татарҙа ҡапыл ғына электерҙеләр ҙә алып киттеләр ҙә барҙылар. Һәм эйе, Ишморат, әйҙә. Телдәрҙе белергәрәк тип әйтергә киткәнем инде. Ғөмүмән, төрөк теле лә ярҙам итә ул. Бына миңә мәҫәлән ғәрәп теле күп ярҙам итте. Инглиз теле ул бигерәк тә инде. Шуға балаларығыҙҙы өйрәтегеҙ инглиз теленә. Әлбиттә. Мәрйәмде мин урыс теленә өйрәтмәнем. Менә ул лагерҙа урысса һөйләшкән балалар менән һөйләшә алмай, улар инглиз телендә һөйләшергә мәжбүр. Мин ишеткәнем бар, ҡайһы бер балалар тик инглизсә, башҡортса ғына белә тип. Һинең балаң булғандыр ату. Бала шулай. Урысса белмәй, ҡыҙыҡ ҡына тип. Кәрәкмәй бит, ысын әйткәндә. Үҙеһен кәмһетелгән тип күрмәй бит. Әгәр ҙә мин үҙемде татар менән күберәк бәйләгән булһам, әйтәйек, Россияға күберәк ҡайтып йөрөгән булһаҡ, кәрәк булыр ине ул. Әммә минең тормошомда урыстар юҡ. Мин татар башҡорт менән генә аралашам, йә американдар менән. Бигерәк тә менә үҙ теләгем менән бөтөн бәйләнештәрҙе юйҙым. Бер ниндәй кешедә ҡалдырманым. Өйөмә килгән урыҫтар бөттө хәҙер. Тигән һымаҡ булды инде. Ҡыҫҡаһы, урыҫтың теле лә, китаптары ла, уйҙары ла әҙерәк кәмеһен башҡорттарҙың башында бына киләсәктә Айгөл һымаҡ башҡорттар күберәк булһа, минең
тормошында урыстар әз булса, без бик шат булырбыз. Мин дәрес бирергә әҙермен, кәрәк булһа мәле. Амин. Русофой Ишморат көн һайын бер доғаны яҙып бара. Мин аны күргән һайын амин тип барам. Менә һуңғы яңылыктарга тукталһак, Россиядагы хәлдәргә күҙ һалһак дип әйтәм инде. Күргәнһегеҙҙер анда хәҙер экстремистик хәбәрҙәрҙе эҙләүселәрҙе, материалдар эҙләүсе һәм реклама ҡараусы шулар тураһындағы экстремистик материаллар ҡараусы, эҙләүсе кешеләрҙе VPN аша штрафҡа тарттыра башлаясаҡтар. Был яңылыҡты күргәнһегеҙҙер. Һәм ул мин күҙ алдына китер алмайым, нисек уны табасаҡтар, кемдең ҡайһы VPN-дан кергәнен нисек беләсәктәр, һәм ул штрафтар 3000-дән 5000-гә хәтле тейелгән. Һеҙҙең фекерҙәрегеҙ нисек? Руслан айтһын да. Мин аны әйткем дә килмәй. Үткәндә 2-3 тапҡыр был турала һөйләшеп киттек бит инде. Ҡайһы бер нәмәне кешенең теге мантыҡ, логика менән уже аңлап та булмай. Бер яҡтан Путин әйтә бит, ишеткәнегеҙҙер 3 көн элек теге нәмәләр, нациялар имеют право на самоопределение тибет, Россиядан бүленгегеҙ килһә, бүленегеҙ ти. Бер яҡтан теге Госдура ултыра бит инде, әллә инде бер теге бөтөнләй нисегерәк, мантығы ла здравый смысл булмаған төрлө теге ҡанундар ҡабул итеп ултыралар, белмәйем. Россия шутиктың буталды ул. Мына шутиктың буталды. Уже теге оның эсендә берәй хакиҡат эҙләүле, табыуы ла унда мөмкин дә түгел. Шуға күрә минеңсә бөтөнләй уға теге иғтибар итергә кәрәкмәй, башты ҡатырырға ла кәрәкмәй. Ни эшләйем инде, белмәйем. Тиҙерәк тарҡалһын да, шунан Бер яҡтан дөрөҫ. Мына минең бер иптәш бында һөйләшеп ултырғайны, бит. Мин ниндәйҙер нәмәне һорайым инде теге. Ишеттеңме, мына Русияла шулай, булай. Миаша теге әҙерәк аптырап ҡараны ла. Мин күптән уны уҡымайым ул теге. Ысынлап та шундай бөтөнләй теге ҡыҙыҡ булмаған тип күрһәтеп. Мына мәҫәлән, берәй Төньяҡ Кореяны беҙ ҙә ҡарап ултырмайбыҙ ҙа инде бит. Сөнки ҡыҙыҡ түгел. Мына мәҫәлән, берәй яңылыҡ Төньяҡ Кореяла халыҡ ышана, улар футболды еңгән тип. Алйыталар бит инде халыҡ. Шуның мағыраҡ күренә ҡайһы ваҡыт Русияның. Мин ысынлап та теге асам да яңылыҡтарҙы. Кит, был булмаҫ ул теге. Фейк тиҙәр бит инде ул. Мөмкин түгел. Был тағы ниндәй фейк. Ҡараң, ысынлап та шундай теге закон тәҡдим иткәндәр икән, ҡабул иткәндәр хатта. Был хәҙер бит инде уларҙың элек тә ундай мөмкинселектәре күп ине. Теләгән бер кешегә теге булмаған нәмәне яғып, айырым закон нимә өсөн уларға ҡабул итергә? Улар элек тә кешенең интернетта нимә яҙған өсөн тарттыра торғайнылар язаға. Минең ундай таныштарым бар ул. Төнөн йоҡларға ятҡайным ти. Иртансаҡ уянһам, контактында яҙылған инде. Алла Тәғәлә ләғнәт итһен Ҡытайҙарҙы. Мана уның аккаунта яҙылған. Мин уны яҙманым. Аҙаҡта мине саҡырып алдылар да, мана һин теге милләттәрҙе ҡарғайың, икенсе диндәрҙе фәлән дә төкән. Мана уға эш астылар, мана шулай. Ышанығыҙмы, юҡмы? Ул элек тә бар ине бит инде. Хәҙер айырым закон ҡабул итеүҙәре ул бер генә нимәне күрһәтә. Шәхсән минең өсөн нимә мөһим? Тимәк, улар һаман ҡыҫа. Элек тә ҡыҫылған нәмәне улар һаман ҡыҫа. Тимәк, был тора-бара мына 100% Төньяҡ Кореяға әйләнеп бөтә инде ул. Халыҡ нимә, мына ҡарап ултырған кешеләргә, туғандарға, нимә хәҙер WhatsApp бөтәме инде? Нисек яҙышабыҙ инде? Мына шуның ул халыҡ нитмәй, ул аңлап бөтмәй. Күп кеше VPN-ның нимә икәнен дә ишетмәгән бит инде ул. Яйлап ҡына халыҡ ошоно ниндәйҙер теге ҡәҙимге хәл һымаҡ итеп ҡабул итә лә, һәм аптырап ултырбыҙ әле ул теге футболды ла еңдек, Американы ла еңдек, бөтөн донъя беҙҙән ҡурҡа тигән һымаҡ мына шулай. Советтар Союзына ҡайтабыҙ, Төньяҡ Кореяға. Ысынлап та шуңа табан бара. VPN буйынса әҙерәк өҫтә үтернем. Мин дә VPN тормай, сөнки Канадала кәрәкмәй. Мин бөтә нәмәне асалам, күрәләм. Мына әле генә ишетеп, ҡайһы бер комментарийҙар уҡып, мына беҙҙең сығарылыштар менән бәйле. YouTube
теге тартмай ти. Һеҙҙе бөтөнләй ҡарай алмайым. Мин ҡарай алам ти, ләкин 50 минут ҡарай алмайым, 5-10 ғына минут ҡарай алам ти. Мин аптырап ултырам. Ысынлап та шулаймы ул Рәсәйҙә хәҙер? Мына беҙҙең яҙған программаларҙы күптәре ҡарай алмай икән. Унан VPN йәштәрҙә күп тип әйтәләр. Ни өсөн тигәндә, теге Инстаграмды ҡарар өсөн дә VPN кәрәк икән. Уны мин белмәй инем. Алайҙа теге башкирский домохозяйканы үтиктем яратмаһам да, шундай кешеләр нәмәләрҙе, аккаунттарҙы ҡарайым тип, кешеләр вис VPN ҡуйып бөткәс, шул VPN ҡуйғандар арҡаһында беҙҙе ҡарай алалар икән, күптәре. Минең өсөн асылыш булды инде ул. Тимәк, мин ҡасан булдым? 2023 йылда Рәсәйҙә булып киттем һуңғы тапҡыр. Теге ысаҡтың осонда йөрөп инде. Ул ваҡытта ул тиктем түгел. Мына 2 йыл эсендә ныҡ ҡырҡа үҙгәргән. Аптырак инде. Бындай бер тенденция менән барһаҡ, мына әле генә Ишмурат дөрөҫ әйтеп үтте. 2 йылдан беҙ Северный Кореяның кимәленә барып етәсәкбеҙ. Төньяҡтағы Төньяҡ Корея. Төньяға. Шуға Эсендә йәшәгән ҡәрҙәштәр кешеләр уны һиҙмәй. исмаһам VPN-ды өйрәнһендәр, исмаһам VPN-ды тим. Менә ул закондар былайға китһә, тимәк, ул һинең телефонда VPN-дың булыуы ла һине законға тарттырыуҙары мөмкин бит. Менә ул яҡтан шулай уҡ ҡурҡыныс, көндән-көн ҡурҡыныс. Кисә ҡарап ултырған бер мәғлүмәт. ФСБ 2008 йылдан алып кешенең бөтөн текстарына нәмәләре бар ти, аксесс. Ҡарай алалар ти, бөтөнләй яҙған SMS-тарҙы. 2008 йылдан алып бөгөнгә хәтле нисә йыл? 17 йылдык аларда база данных бар. Рәсәйҙә йәшәгән бөтә кешенең. Шулай. Ҡыҫҡаһы. Был йәһәттән яҡшы яңылыҡ юҡ инде ул. Һаман ҡыҫыу бара. YouTube-та ла хәҙер бик әҙ ҡарайҙар бит ул. Белмәйем, берәй 10 тапҡырға кәмене микән ул? Мына, мәҫәлән, элек шул уҡ роликты һин һалһаң, ҡарар ине, әйтәйек, унда 5000 бит. Ә хәҙер бәлки 500 генә. Халыҡ күрмәй, аңламай ул. Яғни, мына Русия халҡының бер үҙенсәлеге аптырата мине. Улар бик тиҙ баш сарта, ниндәйҙер үҙҙәренең теге хоҡуғынан инде. Әйтһәләр, мәҫәлән, мына иртәгәнән WhatsApp-ты ҡулланмайбыҙ тип. 95% кешеләр улар бер һүҙ ҙә әйтмәйәсәк. Шунда уҡ юйып ташлап ебет. Мана бит мин бит хәҙер мәктәптә эшләйем. Мин нисек инде уҡытыусы WhatsApp ҡулланып ултырайыммы? Мына шундай халыҡты теге ҡолға әйләндереп бөткәндәр. Ярай, ул урыҫтарға мин аптырамайым, уларҙың теге крепостныйҙар. Ну, беҙҙең халыҡ бит инде икенсе төрлө була торғайны. Ебет. Хәҙер шундай уҡ урыҫҡа әйләнеп бөткәндәр ул. Ярай, мана юям, мана тиҙ генә хәҙер юям да ҡуям. Ғәфү итегеҙ, һеҙҙең алдығыҙҙа мана хәҙер үк юям тип. Мин уйлайым, шулай үҙҙәрен тоторҙар тип. Ҡарағыҙ әле, егеттәр, ултыра шундай бер фекер уянды миндә. Менә әле Руслан әйтеп үттеме, Путин яңы законға ҡул ҡуйҙы бит инде, теләгән һәр милләт йәки республика Россия сиктәренән айырылып сыға ала, тибеме? Улар бындай эште эшләйҙәр, сөнки Россияның эсендә, әйтәйек, республикаларҙың эсендә ундай законды ҡулланып эш итәрлек кешеләр юҡ тип уйлайҙар бит инде. Әйтәйек, беҙҙең халыҡ Россия сиктәренән сыҡһын әле тиеп ҡуҙғалыр кешеләрҙе улар я ултыртып бөттөләр, я ҡыуып бөттөләр, сығып китеп бөттөләр. Менә ошо законда беҙ үҙебеҙгә нисектер файҙалана алмайбыҙ микән? Әйтәйек, менә беҙ үҙебеҙ әлеге закон нигеҙендә ысынлап та республикабыҙҙы бәйһеҙ итергә, мөстәҡил итеү ниәтендә маташып ҡарарға беҙҙең бит ҡулға һуҡҡан кеше юҡ. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Мин шуны тоже уйлап йөргәнем ул. Минеңсә, ул теге барыбер уны бер кем дә эшләмәйәсәк. Мына мин һеҙгә мөмкинселек бирҙем, берегеҙ дә шул мөмкинселекте файҙаланмалы тип әйтәсәк ул. Аны дөрөҫ әйтәм, уны файҙаланырҙыҡ кеше лә ҡалманы. Мәҫәлән, шул комитет әйҙәгеҙ файҙаланып ҡарайыҡ әле, Башҡортостанда референдум үткәрәк тиһәк, референдумға үткәрергә барыбер беҙгә рөхсәт итмәйәсәктәр. Шул уҡ Хабировты алып ташламайҙар бит. Мәҫәлән, ул мәсьәләне беҙгә Рәсәй хөкүмәтенән дә түгел, бәлки Хабиров менән эшләргә лә түгел инде. Сисергә тура килер ул мәсьәлә. Ләкин ул Хабиров ҡайҙа, суверенитет ҡайҙа бит инде. Бөтөнләй бер-беренә тап килмәгән ике теге нәмәкәй объект. Шуға күрә ул әйтте, мына мин һеҙгә тәҡдим итеп ҡараным, һеҙ үҙегеҙ файҙаланманығыҙ тип.
Ләкин файдаланып караһаң, барыбер уның нәтиҗәһе бер үк буласак. Ул теге күргәнегездер, теге безнең Башкортстанда главага теге берничә кеше намештап караны бит инде. Сайлауларга барып караны, ләкин теге файдалаудағы беренче фильтрды бер кеше лә үтмәде. Бында ла шуны магарак була инде. Мин хатта уйлап куйгайным әле, Әбиелде айрым гына айырып карарга микән. Башкортстанда ла түгел, Әбиелде. Бездә байлык туплы бит. Туризм дип әйтәләр, ана мед таптылар бит, шул бакыр бит анда. Нисә 8 миллиард долларлык. Анда Әбиелдәр бөтәһе лә теге яхта алла барып Монаконы бит аксаларны. Әйдә сыгып карайык әле тиһәк, әлбәттә бер кем дә безне сыгармаячак. Просто һүзләр, ул Путин уже 20 нисә ел, 5 ел буена төрле нәмә һөйләнеп бит. Берһе тап килмәде. Пенсиялар теге нәмәкәе яше артмаячак, арттырды бит инде. Мәем. Теге булмаячак. Украинага бер касан да һөҗүм итәргә ниятебез юк иде. Һөҗүм итте бит инде шу. Бөтен әйткән һүзләрне алып караһаң, тукханы теген ялган килеп чыкты бит алдан. Шуңа күрә ул әйтте, әйтмәде, менә әле генә әйтте бит әле теге закон турында һөйләшеп киттек. Уның турында һөйләшү буш. Путинның һүзләрен турында һөйләшү дә буш дип уйлыйм. Бер нәмә өстәп китәрмегезме? Мин өстәп китәм. Был мәсьәлә бик етди. Путин әйтмәһә лә, ул халыктарның үз билдәләнеш хакы дип атала. Электән булган бар, уны бөтен дөнья белә. Русияла был һүзләрне онотканнар икән, ул юкка сыкмаган бит инде. Бер нимә менән риза түгелмен, теге бер кем дә эшләмәячәк, уйламаячактыр дип вакыты килеп итһә, әллә касан онытылган нәмәләрне искә төшерә ул халык. Менә без СССРды күрдек бит инде, дөресен генә әйткәндә, менә без яшь инек бит инде. Суверенитет дигән һүзне без ишеткән дә булманы ла инде. Без уны касан ишеттек? Теге суверенитет барлыкка килгәс, без беренче тапкыр шул һүзне ишеттек. Менә ризамы? Унан алда менә һезгә нисә яшь ине? 10, 15, 16 безгә ине бит. Без унан алда ул һүзне ишетмәдек бит. Ләкин ул бөтә кагызларда бар ине, бөтә китаптарда бар, язылган, 1000 тапкыр һөйләгәндәр, Заки Валиди уны язган. Ләкин халык, менә халык уны белмәгән. Ул хәрефтәрне лә белмәгән. Ләкин килеп сыккас, бөтәһе лә искә төшерде бит инде. Татарстанда, Башкортстан, теге чишәндәрнең кем икәнен без белмәй торгайнык. Менә шулай ук, әгәр ошо вакыты килеп итһә, шарттар килеп итһә, уны бөтәһе лә иҫләячәк. Мин әйтмәйм, менә безнең һымак халыктар, бәләкәйрәк халыктар, нык бәләкәй булмасак та барыр. Мәсәлән, Себер менән безне сагыштырып булмай бит инде. Вакыты килеп итһә, Себер бер дә һәлак искә төшерәсәк ул. Яңырак кына YouTube'та сыкты бит теге ирекле милләттәрнең лигаһын. Карагыз, тыңлагыз, VPN куйһагыз. Монда сыкты видео, Себер турасында. Менә, мәсәлән, Себер айырылып сыгам тиһә, безнең бит теге региональ хатта ниндидер җәмгыятьләрнең дә ундай хакы бар. Менә бит Путин әйтте. Без бер нәмә лә эшләмәдек. Путин әйтте бит. Менә без утырдык та һөйләштек тә. Безгә Япония якынрак, Кытай якынрак, Индия якынрак. Нимәгә кирәк ул безгә? Менә ысынлап та ул Себергә нимәгә кирәк ул Мәскәү? Һүзне йомгаклайм бул абзацны бит. Менә нисәнче елларда шундый бер агай була торгайны. Концепция общественной безопасности генерал-майор Петров. Шул яза торган ул Себер турасында. Менә Себер ул үзен Русия дип санамай ул үзен Себер дип санай. Себердәге урыслар үзләрен урыс дип әйтмәй, улар үзләрен теге сибирәк ди. Шуңа мин уйлайм, вакыты килеп итһә, бер дә һәлак уны ифтарына төшерәсәк ул бит. Үз билдәләнеш, суверенитетын бөтәһе лә искә төшәсәк. Вакыты итәсәк ул бару. Шундый уйлар. Бирәк теге теманан күсәйм, һин Себер тигәс, мин бер нәмә хәтерләдем. Төркиягә элекке ешрак йөрегәс, кайһы бердә теге гостиницала Себердән килгән кешеләр менән осраша торган. Ул инде яшь егетләр, кызлар гостиницала эшләделәр, теге практика үтәләр. Новосибирск якларыннан, шу Дальний Востоктан. Нык үзгәр, теге Мәскәү, хатта безнең яктагы яшәгән урыслардан нык айрылып торалар. Менә шул свобода любви, шул нәмәкәй әхлак ягы күпкә һәйбәтрәк башка урысларга караганда. Һөйләшеп китәң, бөтәһе лә Себердән сыкты. Менә ысынлап та. Ни өчен дигәндә,
Олар күптәр нәмәләрен токымый икән, теге белогвардеецлардан. Улар шул якка касты бит әле бер вакыт. Теге бу якта теге коммунистик СССР төзелә башлагас, күптәр шул якка каскандар. Теге ана чешская дивизия бит инде фәлән туган Урал ягына. Шуңа уларның теге менталитеты, снайна дөрес әйтеп беттең, бөтенләй икенче. Шуңа күрә ундай мәсьәлә килеп сыкса, бәлки бөтен байлык та шул якта бит инде Русияны уйлап караһаң, бит. Шулык нефть, шулык газ, бөтен әле шул якта. Әгәр шуны бүлһәң, Мәскәүнең бер мәле калмай да куя. То есть нимә менән безне манипулировать итәләр? Акча менән инде. Доступ к ресурсам дип әйтәләр, акча фәлән туган байлык. Әле һатылган Рәсәйнең теге экспортының минимум 70% шул Севердан китә бит. Шуңа ысынлап та улар ондай фикергә килеп, менә һин әйтмешләй, Путинды без тыңланык, безгә уның фикере охшанык, без референдум үткәрергә булдык дисәк, эштән теге Рәсәй утырала кала инде Мәскәү, бер нәмәһез. Был Шәп осракта булыр инде андай нәмә. Бер хәтта ынтылып караһа. Ие, был осракта теге бер генә республика түгел, бер генә регион түгел, был осракта күптәр бергәләшеп хәл итәргә тиеш. Шул ук Башкортстан, Татарстан, Тыва, Бурятия, шул ук Сибирь республикаһы. Шул осракта бәлки берәр нәмә килеп сыгыр ине. Әмма өмет юк инде. Был теге ниндәйдер курсак закондар кабул ителә, халыкты кысу, халыкты басу ниятендә бит инде. Менә яңрак кына шулай ук тагын бер телдәр тураһындагы закон булды. Был хакта нимә уйлайһығыҙ? Инде хәҙер телдәрҙе бөтөрөү тураһындағы закондарҙы ҡарап барып ҡына да был барып еттек тип уйлаһаң да, һаман ниндәйҙер закондар китереп сығаралар. Шул уҡ башҡа телдәрҙе бөтөрөү ниәтендә Россияда. Ни өсөн шуны хәтле телдәргә ҡаныҡҡан ул, аңламайым мин шуны. Нисә теге бер яктан Американың сәясәтен кабатлаган кеүек. Менә Америкада шулай бит инде. Инглиз теле бар, бөтәһе лә инглизчә һөйләшә. Теге бер котел, эсендә бөтәһен дә теге алып, переваривать иттеләр куйды. Шуны бәлки теге рус телен үзләренең асыл бер генә тел итеп, калгандары да шул кадан эсенә алып бешерергә уйлыйлар. Американецлар килеп сыкты бит инде. Анда менә мәктәптәрдә һәрдә инглизчә генә укытыла бит инде. Башка бер нәмә лә юк. Бер яктан тоже самый бит инде. Нимәкәй? Миңә мөмкинселек бирһәгеҙ, мин һинең менән Ай. рус бәхәсләшер инем бераз, сөнки килешмәйем был үҙҙәр менән. Нәмәкәй, тиҙ генә бөтөрәйем дә шуны Америка тураһында әйтеп үтерең, яраймы? Әйҙә. Ни өсөн буны эшләйҙәр? Сөнки идара итеү еңелерәк. Минеңсә шуның өсөн генә. То есть однородный, бер генә тел һөйләшкән, бер генә менталитет менән яшәгән, Хайл Путтер тип яшәгән бер халык бу, онда идара итеү еңелерәк. Былай да шундайыраҡ халыҡ ҡалды бит, күбеһенсә. Ҡалғандар я күсеп бөттөләр, я шым гына ултыралар, я булмаһа бөтә нәмәгә лә әйтеп кенә тик ултыралар. Канада у яҡтан айырыла инде Американан, мында 2 тел бар, французский, плюс французский. Ни өсөн тигәндә, мында еще 2 миллион франкоговорящий Квебек бар. Ләкин уның тышында барыбер юҡ бит инде. Малы мында индийстар һәр 2 быйыл гына 500 мең индус күсеп килде Канадаға. 3 ай эсендә генә. Уларҙың мында ла берендәй дә хаҡтары юҡ ысында. Америкала нисегерәк? Менә Америкала теге бер генә тел тигәнгә мин инде бәхәсләшәһем килгән ине. Яңыраҡ ҡына Трамп килде дә хакимиәткә беренсе эше итеп тигәндәй, Америкала берҙән-бер тел инглиз теле тигән законға ҡул ҡуйҙы, хәтерләһәң, иғтибар иткән булһаң. Моңарса андый закон юҡ ине. Беҙҙең Америкала әгәр ҙә халыҡ күп икән һәм шул халыҡ теле ҡулланыла икән, шул телдәр менән эшләйҙәр ине. Әйтәйек, менә минең сәләмәтлек страховкаһы. Миңә хат килә, ай һайын тиерлек. Әгәр ҙә һеҙ инглиз телендә һөйләшә алмайһығыҙ икән, менә шундай 15 тел анда, 15 тел. Улар сәләмәтлек тураһындағы хаттарҙы 15 телгә тәржемә итеп ебәрергә әҙер. Шулар араһында урыҫ теле бар, шулар араһында төрөк теле бар, хәҙер украин телен керттеләр шулай уҡ. Был булды беренсенән. Икенсенән, мин теге мында килгәстен машина йөрөтөү праваһына имтихан бирергә барҙым. DMV-ға.
Миңә һайлап алу мөмкинчелеге бар ине, мин урыс телендә бирдем ул тестты. Теге устный тестны. Тест бит инде, вождение түгел. Был булды икенсенән. Өченченән, беләгез, Калифорнияла бик зур кала, әрмәндәр яшәй торган Глендейл. Шул Глендейлда элементари мәктәптәрдә әрмән телендә укыйлар. Уларда әрмән теле укытыла. Ә, Һәрбер мәктәптә тиярлек испан теле шулай ук укытыла. Чөнки бында испан теллеләр бигрәк тә күп, чөнки штатты Мексиканан һатып алгандар, һәм бында үзебезнең ерле мексикандар турып калган була бит инде. Улар испан теллеләр. Шуның өчен монда теге испан телле әби бабайдар, Көньяк Американан, Үзәк Американан килгән халык, улар гомерләре буенча яшәп тә инглиз телен өйрәнмәүләре мөмкин, чөнки бөтен җирдә испан теле. Хатта минең таныш бер татар хатыны теш докторы булып эшләй торган иде инде. 50 яшькә җиткәндә испан теле өйрәнә башланы. Чөнки мин испан теле белмәгәнлек аркаһында бик күп клиентларымды югалтам ди. Миңә киләһе урынга улар испан телендә һөйләшә торган докторга китәләр диеп, испанца өйрәнә башланы. Шуңа теге тел әлбиттә кулланышты тудырмай, нисек әйтергә, кулланыш телде тудырмай бит инде. Тел кулланышты тудыра килеп сыга, име? Һиңә кулланусы бар икән, ошо телде өйрәнергә туры килә. Шуңа монда мин әйтә алмайым, Россиядагы кебек ди, булган телдәрне үтерергә теләйҙәр дип. Юк, монда әгәр дә менә безнең Мириам укыны elementary schoolда испан теле укыны, ул мәктәптә испан теле һәм япон теле укытыла ине. Киндергардендан 5 класска хәтле предметтар испан телендә укыны Мириам. Ә шундый ук процесс икенче төркемдәрдә япон телендә бара. Теге билингваль гаиләләрдән сыккан балалар. Телдәрне киреһенчә һакларга тырышалар. Телдәрне киреһенчә балаларына өйрәтергә тырышалар. Мин һез эндәшмәй ултыраһығыҙ теге. Нимә әйтергә? Ҡыҙыҡ, юҡ, һин бит теге Американың төрлө шарттарын һөйләйһең, беҙгә ҡыҙыҡ. Был законға килгәндә Русияла, ул нисек әйтергә икән? Тел тураһында күп һорамағыҙ, мин бында көн буйы һөйләй алам. Мин лингвист булараҡ. Ләкин ошо нәмәгә генә ҡағылғанда, был башҡортса әйткәндә этлектәренә баш була алмайҙар тип атала. Улар һаман шуны үтерергә, теге бәләкәй генә телдәрҙе, ярай, башҡорт теле ул барыбер ҙур тел бөгөнгө көндә. Күп телдәр юҡҡа сыға бит ул Русияла. Йылдан-йыл бит. Улар ысынлап та шул бәләкәй халыҡтарҙы үтерә. Яңыраҡ ҡына теге Украинала һуғышта һуңғы бер ниндәйҙер милләт вәкиле үлгән бит әле. Әйткәндәй, ул шул Себер яғынан, беләгеҙ ҙә инде. Яҙылды ла инде. Юкагир. Юҡ, Юкагир түгел ул. Мин оноттом. Был ошо телдәргә ҡаршы ҡабул ителгән закондар ул, ана шул үҙҙәренең империя сәйәсәте. Беләгеҙме, ҡәрҙәштәр, мына Совет осоронда яҙылған документтарҙы ҡайһы ваҡыт уҡыр кәрәк. Әгәр уҡыһағыҙ, ана шул күп нәмә башҡа кире ултыра, аңлашыла, нимә эшләргә теләгәндәре. Тәҡдим итәм, күрһәтә алмайым инде хөрмәтле тыңлаусыларға. Афтарханов тигән бер ағай бар, элек булған. Афтарханов «Империя Кремля» тигән бер китап. Шунда был коммунистарҙың маҡсаты, нисек улар теге халыҡтарҙы бөтөрөргә теләгәндәр, нисек бөтәһен дә бер телгә, шул уҡ теге украин, белорустарҙы ла көсләп урыҫ теленә ултыртҡандар бит инде, яҙҙырғандар, мәҫәлән, теге йән иҫәптә үҙеңде урыҫ тип яҙ тип. Мана шулай. Был сәйәсәт ана шул заманда, бигерәк тә Хрущев ул, бик ҡыҙыҡ унда яҙыла, документтар игътибар итһәгеҙ, иң тәүҙә милләттәрҙең бер-береһенә яҡынайыуы, игътибар итегеҙ, сближение тип ҡулланғандар, сближение наций тип. Аҙаҡ тора бара, был Хрущев килгәс, ҡарағыҙ, слияние наций. Барыр, ике ҙур айырма бит инде, мана шулай. Ул ир бөтөп инде, ҡыҫҡаһы, ассимиляция тулынса, шул халыҡтар бөтөн. Унда
Ахмактар күп, әлбиттә, ләкин ошо технологтар араһында бик теге хәйләкәрҙәр лә күп. Улар аңлай. Ошо бөтәһен дә урыҫ теленә ултыртып бөтһәк, ысынлап та ни, бөтәһе лә урыҫҡа әйләнәсәк яйлап ҡына. Шуға ни, онотмағыҙ бына, уҡығыҙ, балаларығыҙҙы өйрәтегеҙ. Әйттем бит, мин күп һөйләй алыр инем, ләкин беренсе бәлки айырым һөйләшербеҙ. Ләкин исмаһам, бер нисә, исмаһам 100 һөйләм ҡулланһындар өйөгөҙҙөң эсендә һеҙҙең балаларығыҙ. Әсәй, атай, ултыр, сыҡ, йоҡла тигән һуғараҡ мына шундай. Был телдән әгәр кешене алып китһәң ситкә, ул бер нимә лә ҡалмай күңелендә, ошо үҙенең ғаиләһенә, халҡына бәйле булған нәмәләр. Килешәм. Руслан, әйтәһеңме? Дөрөҫ, мин бөтөнләй килешәм. Үткәндә лә әйтеп үткәйнем, беҙҙең теге өсөнсө малай тыуҙы бит инде. Беренсе 2 малай менән әҙерәк был мәсьәләне нисек ситтә ҡалған ул. Беренсеһе 2 йәшкә хәтлем тик башҡортса ғына белә ине. Өфөлә садикка биргәйнек, без русса күсеп китте. Шунан Мәскәүгә күсеп киттек. Унда садикка бирдек инде, анда беҙҙең теге татарҙарҙың садиктары бар, унда русса һөйләштеләр, күбенсә. Шуға теге аңлайҙар, матур итеп һөйләшә алмайҙар инде теге. Базовый нәмәләрҙе генә. Хәҙер теге өсөнсө тыуғас, уның менән тик өйҙә башҡортса, татарса һөйләшәбеҙ. Тик башҡортса, татарса ғына. Теге бәләкәй менән бергә 2 ҙуры ла араһында шунда өйрәнеп йөрөйҙәр. Шуға ҡыҙығыраҡ килеп сыҡты инде. Шуға былар теге бәләкәй малай ысынлап та ул русса белмәҫ ул. Башҡортса, англисса, французса шулайыраҡ үтә инде. Әгәр бында күберәк ҡалһа, Алла бирһә, Рәсәй тиҙерәк тарҡалһа, тиҙерәк ҡайтһаҡ, күренеш икенсе төрлөрәк буласаҡ инде. Афарин, Руслан, мин бик шатмын, теге һуң булһа ла уң булһын. Тиҙәр бит, әгәр дә бәләкәс бала менән ғаиләгеҙгә телдәр ҡайтты ниһә, бик яҡшы. Татар телеме, башҡорт телеме барыбер, әммә тел һаҡланырға тейеш. Үҙебеҙҙең ғаилә. Һеҙҙе иртәрәк осратһам, бер 15 йыл элек һәйбәтерәк булыр, ярай инде. Быға хәтлем космополит дип йөрөнөк тә, шунан теге ҡартая килә, тамырҙар тарта башлай бит инде. Кит ҡайтҡы килә, һағындыра, телгә ҡайтҡы килә. Шуға һуң булһа ла ысынлап та күп нәмәләрҙе төшөндөк. Күберәк кеше һаны ошо мәсьәләне тиҙерәк аңлап, үҙ ғаиләләрендә эшмәкәрлек алып барһа, әлбиттә бигерәк тә һәйбәт булыр. Өҫтәп, әгәр дәүләт сәйәсәте лә үҙгәрһә, бөтөнләй мәсьәлә икенсе булыр. Бигерәк тә мәғариф өлкәһендә, мәктәптәрҙә, ләкин ҡыҙғанысҡа ҡаршы әлеге ваҡыт бик насар. Россияҙа сәйәсәт тел мәсьәләһендә үҙгәрер тигән өмөт юҡ. Үҙгәртһәк, уны Әлеге ваҡыт юҡ. Мөстәҡил дәүләттәребеҙҙә генә үҙебеҙсә эшләй алырбыҙ дип уйлайым. Руслан, бер әйберҙе генә әйтеп үтәйем әле. Һеҙҙең Һуңынан мин өҫтәрмен тағы. Һин минең фекерҙәрҙе уятып тик ултыраһың. Канадада булғанда мин нәмәгә иғтибар иттем, теге аэропортҡа килеп төшәһең дә, офицер һине ҡаршыла бит инде. Һәм уларҙың теге кеше менән иҫәнләшкәндә ҡайҙа керһәң дә, оказывается, шундай хәл икән. Музейға барып керәһең, hello, bonjour, Ике телдә. Телдә, һәм һин шунда уҡ я hello диһең, һәм улар һинең менән инглизсә һөйләшеп китәләр, ҡайһы берләре bonjour диһә, алар менән французса һөйләшеп китәләр. Кешеләрҙә тел шуны хәтле эшләнелгән, теге бер ниндәй ҙә проблема юҡ. Һеҙҙең 2 телдә лә уҡытыла тип аңлайым инде мин. Балалар, көн һайын француз теле бар, балаларҙың 15 минут булһа ла бар. Мәҫәлән, икеһе лә Францияға барһалар, алар юғалмайҙар инде. Бәләкәй уртансы малай инде хәҙер уже французса һәйбәтерәк белә, беренсеһе лә аңлай, һөйләшә. Сөнки көн һайын унда дәрестәре бар. Беренсе католический мәктәпкә бирдек беҙ аны, 15 йәшендә Азиз. Уже 3-нче йыл йөрөй инде. Анда тәрбиә һәйбәтерәк булыр тип биргәйнек, ләкин тәрбиә ҡәҙимге мәктәптән бөтөнләй айырылмай. Ләкин француз дәрестәре көн һайын бар. Көн һайын 15 минут. Әҙ генә булһа ла теге өйрәнеп бара. Бәләкәй лә шулайыраҡ бит. Шуға ҡыйын түгел дә инде көн һайын бына мәҫәлән Башҡортостанның бөтөн мәктәптәрендә 15 минут башҡортса һөйләшергә. Йә булмаһа интерактивный бер Башҡортостандағы иң һәйбәт башҡорт телен белгән, дөрөҫ методика булған бер уҡытыусыны алырға ла 15 минут шул телевизорҙа ҙур итеп күрһәтендәр бит һәр бер класта. Белмәйем, бер йылдан бөтәһе лә һөйләшер. Ҡыйын да түгел бит, ваҡыт та күп алмай, егеһе ла кәрәкмәй бит. Уның өсөн просто теләк кәрәк тә, баш кәрәк бит. Тағы бер нәмә әйтеп үтәм тигәйнем.
Мына әлеге мына біз Башқұртстан турында көбірек сөйлесуге тиіс бетінде. Чөнки, темалар шундайрак. Мына әлеге проекттегі біздің хөкүмәтте алып карайм, анда башкортча сөйләшкән кеше лә юк, абруйлы кеше лә юк. Мына аңлайһығыҙмы? Мына берәй министрның исемен әйтә алаһығыҙмы? Или фамилияһын? Беҙ нисек беләбеҙ коррупция арҡаһында ғына. Тағы бер Хабировтың нәмәкәйе, министрын или баҡанын, я булмаһа глава администрация шундай аҡса урлап тотолдо. Башҡа улар менән бәйле берендәй яңылыҡ та юҡ. Шул уҡ Рахимов ваҡытында министрды алып ҡараһаң, бөтәһе лә улар шәхестәр ине. Ҡарап тораһың, мына эргәһендә теге аураһы бар. Теге простой ғына кеше түгел улар, бөтәһенең дә авторитеты бар. Элек шул уҡ ҡоролтайҙа ултырған депутаттар да икенсе ине. Мин хәтерләйем, беҙҙең районда Кусимов булғайны, Салауат Тагирович. Кусимов генералдың малайы бит инде, бик ректор уғату. Ике аҙна һайын ҡайтып, әбйәлдә кешеләр менән күрешеп, уны һайлаған кешеләр. Шуларҙың мәсьәләләрен сисеп, шылтыратып, университеттарға башҡорттарҙы ҡабул итеп, постоянно эшмәкәрлек алып бара торған. Ундай ҙур кешеләр, әсен әйткәндә. Шул уҡ хөкүмәттә минимум ярты башҡортса бик һәйбәт һөйләшә ине. Илдус ағайҙы мына теге бер ваҡыт килеп сыҡты бит инде, шул Илишев, мына тигән төрлө телдәрҙә һөйләшә ине. Шул Байдавлетов, Сарбаев булды бит инде, Ишмуратовтар булды, Хәләф Хатсетдинович. Ысынлап та абруйлы, бөтәһе лә ҙур кеше ине. Хатта теге Муртаза Габдуллович килешмәләр, онда әрләшеп тә китә торғандарын, шуны миңә һөйләй торғандар, үҙ араларында теге собраниелар була бит инде. Килешмәләр ҡаршы сыға торғайнылар, тыпыр-тапыр һуғышып китә торғайныҡ ти, шуға ысынлап һуғышып түгел инде. Ләкин теге бәхәс сыға торғайны ти. Бер кем дә онда уйлап тормаған, Муртаза Габдуллович президент ул нимә әйтһә, ул алай булмаған бит. Шуға хәҙерге мына безнең Башҡортостан хөкүмәте ҡарайһың, аптырап ҡуям. Булар кемдер ул? Араһында бер күҙгә оҡшай атҡандай абруйлы кеше, хөрмәт итерлек бер кеше лә юҡ. Улар араһында ла, депутаттар араһында, әлеге журналисттар араһында ла, һин, кстати, иң абруйлы депутат, журналист, наверное, неофициальный. Белмәйем, был мәсьәләне үҙгәртергә кәрәк. Ишмурат. Әҙерәк боролап китте. Юк, Русландан һуң Айгөл нимәлер әйтер киткән ул. Көтеп утырам. Русланды бүлдереп, үҙемдең һүҙемде әйттем. Вайны. Руслан дөрөҫ әйтә. Мына берәй Ҡырғыҙстан, Ҡаҙаҡстан ебет. Уларын әйтеп тә тормайбыҙ. Роликтарын ҡараһаң, берҙә һәләк улар теге ҡырғыҙса, ҡаҙаҡса һөйләшәләр бит инде үҙҙәренең парламенттарында, теге сәйәси ниндәйҙер яланда. Хатта бер ролик сыҡҡайны ул, ниндәйҙер Ҡырғыҙстанның бер нәйендә хөкүмәтендә булды микән ул? Бер урыҫ ҡатынға әйтә башланылар. Ниңә мана нисәмә йыл йәшәйең Ҡырғыҙстанда, һин ниңә белмәйең ул? Һин бит депутат. Ниңә һеҙ өйрәнмәйегеҙ тип, иҫләйегеҙме, шундай ролик булды. Мин шатмын ҡырғыҙҙар, ҡаҙаҡтар өсөн. Улар әлеге ваҡытта ҡарап утыраң, теге ниндәйҙер полиция хатта оперативканы үткәргәндә, шунда ҡырғыҙса һөйләшеп, ҡайберҙәре хатта ғәрәпсә Ҡөрьән уҡып бәрә ул, мына шундайыраҡ халыҡ ебет. Ләкин Татарстанға ҡараһаҡ та, ҡәрҙәштәр, хатта Татарстанда унда ишетелә күберәк. Татарса һөйләшәләр бит, депутаттары ниндәйҙер сығыш яһайҙар. Шаймиевтың, Миңнехановтың да байтаҡ ҡына бит инде. Мана Башҡортостанға килгәндә, улар, белмәйем, урыҫтарҙан да арттырып ебәрәләр шикелле ул. Әрләй торғас, мин ҡарағайным, бер кешене әрләй торғас, ул бер ролигә килеп сыҡты, башҡортса һөйләшә ул. Мына ҡайҙа ул? Нисә ролик бар икән? Кемде алайыҡ, мәҫәлән, берәй миҫал китерегеҙ, ана шул башлыҡтың эргәһендә йөрөгән кешеләр. Мына ниндәй миҫалды алайыҡ? Кем эргәһендә? Уларҙың башҡортса һөйләгән нисә ролиги бар? Мына ютубҡа кереп китһәң, күп бит инде. Тегендә сығыш, бында сығыш, был радиоға барған, тегендә барған. Башҡортса һөйләгәндәр ҡайҙа? Юҡ. Мына яйлап ҡына. Уларҙан һуң килгән быуын хатта башҡортса һөйләү түгел, ул хатта башҡорт та булмаясаҡ ул. Мына шулай, ҡыҫҡаһы. Морат, бер генә ролик бар. Беренсе тапҡыр теге Хабиров ауылына ҡайтҡанда халыҡ менән күрешергә Прочаковский менән бер ролик эшләйҙәр. Эйе, юҡ тип ҡара, башҡа һүҙҙәр белмәгәс. Шундай ғына бар. Башҡа юҡ, ысынлап та. Шафикова, ысын әйткәндә, әҙмәт башҡортса белә, ләкин уның тураһында роликтар күргән юҡ.
депутаттар білмеймін. Элек құрылтай, бірінші құрылтай қайбірде даже башкұртша алып бара тұрғандарын. Чүнки онда бүте эле башкұртша билейін. Хәзер анда ике киши бармы екен білген, жоқ екен білмеймін. Сынапта дұрыс айтаң, ұмытып барады. Мына Татарстан менен бәйне сынапта көзге қайбірде келіп шыға бетінде. Көбінесе Минниханов әдмәді бұға татарша сөйлесіп кете ал. Оға қаршы бір кімді бір немелі айтмай. Ояқтан дұрыс айтаң, татарлар ол телдерін көбірек сақлап баралар. Бірдекілер ислапта тезірек орыслашып баралар. Миннихановтың популярлығы бар, шуның үстіндәдер бәлки ана ул татарса шундай тослы итеп әйтеп куя һәм алар шунан мемчиккә әйләнәләр. Күргәнегез бардыр бит. Ай, көбінесе әрлеген роликтар берген, ай. Бір тұздырып әрлеп таштап кетеді татарса. Әйе, Ауылдағысы. шулай. Авыл дигәндән авылдарыгыз менән хәбәрләшеп торасызмы? Сылтыратышып тұрады енді, алар сөйлесуге қорқыңқырайдар барыбір. WhatsApp тыңлана бит мына мен әсем менен сөйлескенде келіп теге ысы бар. Ысын айтам. Меникеле шулайраак шекелде. Бұл яңыз береме айтып коймаган деп теге көтүп кое тургандар көп. Кем беле инде булар. Без шулай хәлгә барып иттек, WhatsApp эшләмәй, апайымдың телефонында без Telegram кулланабыз хәзер. Пока яй булгас үтиктем хиделмәйм. Мына кичә генә алда итеп сөйләштем теге яшәрәк егетләр менән. Һамман шул үткәндә әйтмешләй, вопреки тырышкан булуларында төрле бизнестар менән йөргән булулар. Кыйынрак ди, кыйбатрак ди, юлдарды ябып торалар, яңа юлдар асып торалар ди. Яй булгас пока теге бүтәһеләр самауырлар Итайымда йөрүп, кәмле генә еләк ашап, Бөрьәнгә сплавка барып йөргәс үтиктем хиделмәйм. Мына хәзер бөтә экономистлар теге набатта хуга ишеткәнегездер. Россиянең дефицит бюджеты беренче ярты ел гына уже 4 триллион. Запланировано бүтән елга 4 триллион. Шуга 2 тапкырга артыграк булсак, кайдан аксаларга белмәйләр. Сынапта хәл нык насар. Хатта теге зетник-тар дип теге журналистлар соңгы вакытта Путинга һәм хөкүмәткә уже каршы асык сыга башлаганнар. Утыртыгыз, но без еңелеп барабыз диләр. Я булмаган башка нәмәләрне тәнкыйтьләй башлаганнар. Теге Русия эсендә уже тәнкыйть капылнык күбәйде. Путин уже теге шутик теге патовый ситуациялар теге шахматта ниндәй рәгәлә Цухбанкмы диләр. Ниндәй генә хәрәкәт адым эшләмәһәлә, ул хәрәкәт Россиядәге хәлләре тагыла насарайта. Уның башка теге нәмәһе юк. Яхшы якка йөрергә берендә дә адым калмаган. Шуңа үзен теге загоняй итеп бара, көтәбездә тизрәк шул режим шартлаһын дип. Амин. Ишмурат. Бұл ауылдарға келгенде, дұрысын айтканда, онда нисектер тынысландырырлык, шатландырырлык бер нәмә ишетелмәй бит. Ләкин бер генә теләк хан ягынан кәмемәһәләр ине. Мына мин шундый теләк, дуалар кылайык бит. Күбрәк бала тапканнар. Башка бер нәмәле булмаһалай бит. Аксалары ла, закондары ла нинди генә булһа, безнең халык күбрәк бала табырга тиеш. Мына мин теге вакыт Руслан менән һөйләшкәндә лә әйткәнем, төрле җирләрдә әйтәбез, язабыз бит. Плюс 1 дигән төшенсә менән әгәр 2 бала планлаштырган булсагыз, 3 дип куегыз, берәү генә итә дип әйткән булсагыз, 2 дип куегыз. Мына шул хан ягынан. Чөнки әгәр хан ягынан нык кәмеһә, ул тимәк бүтән нәмә юкка сыгасак, бернинди дә проектта уңышка өлгәшмәйсәк. Шуганы хан ягынан, кардәшләр, егетләр, кызлар, шул яктан үсешергә кирәк. Күбрәк бала табыгыз, куркмагыз, аякка басырга кирәк фәлән дә тикән дип. Чөнки дөньялар үзгәрә ул. Мына Советтар Союзында ла бит инде кешеләр барбыр, күбрәк бала тапкан бит. Күпкә ярылрак ине бит инде халык. Куркып тормагандар, теге аякка басырга кирәк дип. Ниндидер хатта нык ярлы фәкыйрьлектә үскән гаиләләрдән хәзер 5-6 балаһы булган. Һәр бөтәһе лә бай яшәй бит инде, бөтәһе лә аякка баскан.
Алла Тәала бастыра аяққа. Мына шундай теләк. Мин әйтеп калам инде ни. Һәрбер сыгарылышта буны онытмаска тырышам. Күбрәк хан ягынан артырга кирәк. Килешәм һәм Ишмораттың күбрәк балалар табыгыз дигәненә мин өстәйһем килә. Балаларыгыз менән башкортса һөйләшегез. Өстәп Руслан һүҙҙәрең бармы әйтергә? Юк, мына мин 3-нче тылды үземә 47 яшь булһа ла шуга теге. Бушлай йокламагыз, буш ятмагыз төндәре. Һүҙ ауыл тураһында башлаганда мин шуны гына әйтмәксе инем. Бөгөн апайым менән тагын хәбәрҙәр менән бүлештек тә. Апайым әйтә, быйыл сия күп беҙҙә ти. Былтыр сия бөтөнләй булмаған ине. Быйыл ағас һына инде, ағастар һынырға мөмкин дип хәбәр һөйләй. Шуның менән маҡтанаһым килгән ине. Ә минең ишек алдында помидор. Сәйәхәтле генә. 2 көнгә бер табаҡ йыйып алып торамын. Сияның компоты тәмле була. Һин әйткәнең моны мин хәтерләнем. Әсәй эшләй торган ел һайын бер 60 банка. Унсаға аҙнаһына берде барам бит инде ауылда бәләкәй саҡта. Воскресенье көнө, йәкшәмбе. Шунан һуң обязательно бер я ҡарағат компоты, я сия компоты сығара торғайны. И малина еще. Ура йөрәге. Шайыҡ тағармағып китте, хәтерләткән. Бында ондай сия юҡ бит. Беҙҙә нәмә шул черешня ғына, черешня. Һеҙҙә үҫтерергә мөмкин, һеҙҙә ҡыш бар әле ул. Ҡыш булған сейәгә ҡыш кәрәк. Мин быйыл 3 төп ҡарағат ултырттым. Ҡара ҡарағат. Белмәйем, үҫә аламы, юҡмы, ҡарарбыҙ. Ҡарағатҡа да ҡыш кәрәк. Мында беҙҙә ҡыш булмағастан. Шулай. Ваҡыт яғына тарыраҡ мына кәләш нәмәкәй еләк ултыртҡан, уже 3-нче йыл үҫеп тора. Сығып, шуны тирергә лә ваҡыты юҡ. Бала менән ултырғас, мин көнө буйы эшләйем бит инде. Еще теге шундай психология бар. Мында нәмә ҡыйбат бит инде теге торлаҡ. Өй алам тиһәң, үҙең беләң. Калифорния, Канаданың да ҡыйбатыраҡ бит. Таунхаус мына йәшәйбеҙ, арендала нисәнсе йыл. Ошо бер ерҙә йәшәйбеҙ килгән 7-нче йыл. Хаҡы хәҙер где-то 650 000 канадский доллар, 500 000 доллар икән. 70 квадрат микән. Үҙеңдеке булмағас, барыбер берәмәлә эшләй гелмәй. Шулай бит. Үҙемдеке булһа, может, сығып шунда берәмә соҡормон. Кешенеке булмағас, сайтҡас үҫтербеҙ, атып тигер. Но мында еще КВН-са декоративный бит инде, беләң, Американында. Беҙҙең ҡоймалар юҡ, забор юҡ алда. Сразу өй тора. Өйҙөң алдында машина тора. Кергән теге ишек быяланан эшләнгән. Мин беренсе 3-4 көн Канадала йоҡлай алмам. Нисек беҙ быяланан ишектәрҙә йәшәйбеҙ? Ысынлап та шулай инде. Арт яҡта бәкъярд, бәләкәй генә баҡса, но онда бер кем дә берәмә лә үҫтермәй. Онда үлән. Үлән бөтәһендә лә манганица тора бит инде. Все, онда кәртү үҫтергән, онда еләк үҫтергән, помидорҙың кеше бында юҡ. Бөтәһенеке лә бер эшкә. Бер яҡтан матур генә. Кистәренә бәпәй менән йөрөйөң, хатынына ысмап та һоҡланып йөрөйөң. Тип-тигеҙ генә эшләнгән. Бөтәһе лә теге үләнен киҫеп кенә тора. Әгәр үләнеңде теге сапмаһа, муниципалитет килә лә, үҙҙәре сабып китә. Шунан һиңә нәмәкәй килә, счет килә. Мына һеҙ үҙегеҙ теге ҡарамайығыҙ үҙегеҙҙең хужалығыҙҙы. Мына беҙ ҡарап киттек, мына 60 доллар шунда ебәрегеҙ тигән. Улайыраҡ. Һәйбәт система бер яҡтан. Бик һәйбәт система. Әммә икенсе яҡтан һеҙҙә лә шул уҡ бәлә бит инде ул. Менә берәр нәмә үҫтерә башланы иһәң, берәр төрлө емеш ултырттың иһәң, анда енот, анда опоссум, анда тейендәр. Һиңә бит ашарыңа өҙөп алырға мөмкинселек юҡ. Минең арттағы күршеләр хөрмә үҫтерәләр. Теге шоколадный хөрмәләр бар бит инде шуны. Улар минең уйлауымса берҙе дә ашап ҡарағандары юҡ ул. Сөнки әле менә үҙе тейеннәр, опоссумнар бөтөнһө шул ағаста ашап тешнәлелгән, ашалған сүпләре миңә дә төшә инде. У яҡта мында зоопарк ул. Бәкъярдта зоопарк. Мына аҫта беҙҙең теге инструменттарҙы һаҡлаған бәләкәй генә бер ҡыуыш бар. Бер барып инһәм, енот йоҡлап ята, ошо өрөлгәндә. Үлегән астан ана унда скунс китеп ултыра. Ладно, минән алыҫыраҡ ине. Киптерһә бөттө бит инде бар. Бесәйҙәр беҙҙең тышҡа сығып китә. Айына бер тапҡыр киптереп киләләр. Өйгә индермәйбеҙ. Был урамдың эргәһендә йөрөп тә алмай уларҙың. 2-3 көн шул тиклем. Мин эшкә бара алмайым даже хатта. Хәтта теймәгәнем ул бесәйгә. Дөрөҫ әйтәң инде. Унда нимә үҫтерһәң, һиңә етмәй, һиңә эләкмәй. Шулай. Унда ҡыҙыҡ нәмәләр бар. Белмәйем, теге Ишморат йәшәгән яҡтарҙа нисегерәктер.
Мында без зоопаркта яшәйбез. Мин Европа бында нимә? Кирбес, таш, ян-якта таш. Неге берәй ҡаланың ситенә барып, теге ағастар, шишмә күреп ҡалһаң, ысынлап та рәхәт булып ҡала. Барыбер беҙ бит инде теге тәбиғәт балалары. Белмәйем, беҙҙең балалар нисек булыр икән. Улар мына нисек ҡабул итә был. Улар барыбер икенсе быуын, икенсе төрлөрәк тәрбиә. Беҙ мына шулай үҫкәнбеҙ. Әйткәндәй, мына баяғы Руслан космополит тип әйтте бит, дөрөҫ уй. Кеше олоғайған һайын теге үҙенекен нығыраҡ ярата башлай, телен тип. Бында бер сәбәп бар минең уйымса. Барыбер һеҙ икенсе халыҡ, икенсе ил, икенсе культура араһында 100% үҙегеҙҙеке була алмаясаҡһығыҙ бер ҡасан да. Беҙ мына ошо донъяла башҡорттар бер-беребеҙгә генә кәрәк. Ысынлап та күҙ алдына китерәйек, берәй һеҙ ауылда ултырағыҙ, берәй ишеккә кемдер шаҡый, мәҫәлән, ишекте астың, унда берәй индус тора. Ни тиклем теге дөрөҫ һөйләмәһә лә, теге матур кейенгән, белмәйем, мин һиңә $100 бирәм, мине керет инде, ашат, мана миңә бөгөн йоҡларға урын юҡ тип, һеҙҙең барыбер башығыҙҙа буласаҡ был. Кем ул, ҡайҙан килеп сыҡты, ниндәй кеше икән, ниндәй бәндә, индус, ниндәй генә халыҡ булһа ла. Мына ул башҡорт фәлән ауылдан, ана минең атайым, һинең атайыңды белә тор. Ул хатта теге эскән булһа ла, һеҙҙең барыбер уға ҡараш икенсе төрлө. Мына быны кем аңлай? Кем ситтә йөрөгән, күрешкән икенсе халыҡтар менән? Барыбер уларҙың мына һеҙгә ҡарата мөнәсәбәте ниндәй була? Рәхмәт, керегеҙ, ултырығыҙ, сәй кәрәкме, ҡәһүә кәрәкме? Шулай, бәлки матур ғына һөйләшерҙәр, рәсми рәүештә. Ләкин 100 тапҡыр ул барыбер һине үҙеңдеке һымаҡ итеп ҡабул итмәйәсәк. Психологтарҙың ошондай бик ҡыҙыҡ теге тикшеренеүҙәр була бит инде. Нимә тигәндәр? Әгәр кеше икенсе кеше менән уның телендә һөйләшһә, ышаныс 4 тапҡырға арта. 4 тапҡырға нығыраҡ. Ана мәҫәлән, инглиз менән һөйләшһә, мәҫәлән, Британия, беләләр бит инде бер-берен. Я Америка. Улар әгәр белһә, мына беҙ бер илдән, бер телдә һөйләшәбеҙ. Бер-береһенә улар 4 тапҡыр нығыраҡ ышанасаҡ, һиңә ҡарағанда. Хатта һин уларҙың телен өйрәнһәң дә барыбер бит инде. Аңлайҙар ҙа инде, һин уларҙың теге ҡәбиләһенән түгел тип. Мына шулай. Шуға нимә? Был бик мөһим мәсьәлә ул. Мин ни өсөн әйтәм, теге йәштәр уйламаһын. Беҙ хәҙер инглиз телен өйрәнеп алабыҙ ҙа, бөтөн донъя беҙгә асыҡ, теге Америкаға сығып китеп, Канадаға. Бөтөн донъя асыҡ тип, теге бик тә алданмағыҙ. Донъя асыҡ булһа ла, уның күп ишектәр барыр, ябыҡ ул һеҙҙең өсөн. Мына шулай, бәлки өҫтәрһегеҙ. Шундай уйҙар инде, космополитизм тураһында. Килешәм. Руслан, һинме, минме? Юҡ, мин бөттө, мин күп һөйләйем былайҙа. Мин дә бөгөн бик артыҡ күп һөйләнем. Шулай да килгәндән һуң башҡорт татарҙарҙы йыя башланым бит инде, һабан туйҙарына, ҡорбан ғәйеттәренә осрашыуҙар ойошторамын. Нәмәгә кәрәк һуң ул һиңә тигән һорау йыш ҡына ишетелә инде миңә. Беренсенән, мин балаларым өсөн эшләй торған инем инде аны. Балалар күрһендәр, башҡа башҡорттар, татарҙар менән танышһындар. Бу бит минең балаларға гына түгел, башҡаларҙың балаларына шулай уҡ кәрәк. Шунан һуң күптәр өйләнмәгән, кейәүгә сыҡмаған, улар бер-береһен тапһындар, аралашһындар, бәлки өйләнешерҙәр тигән ниәт менән дә шул уҡ эште ойоштора торғайным бит инде. Маҡтанаһың, бына килеп китте. Әллә ниндәй фекерем юҡ. Бары тик маҡтансыҡ. Шул. Юҡ, был бик дөрөҫ, иҫкә төшөрҙөң, рәхмәт тибет. Мына Айгөл һымаҡ кешеләр ошай, мин мына әлеге бынан алдағы әйткән нәмәгә бәйләп ҡуяйым. Ошо Айгөл һымаҡ кешеләр төрлө илдәрҙә бар, улар күп түгел, һирәк кенә кешеләр ошай үҙҙәренең халыҡтарын йыйып, шунда теге танышһындар, бейҙәр бит инде, үҙҙәренең теге аштарын ашайҙар, мына шулай. Мине лә бында йыш ҡына саҡыралар, шишәндәр.
Мына ошо әле генә баягы әйткән һүҙҙәрҙе тағы иҫкә төшөрәйем бит. Улар мине, әлхәмдүлилләһ, теге хөрмәт итә, беләләр бит инде. Ҡөрьән белгесе, теге дин белгес фәлән текән ул. Ниндәйҙер түргә китереп ултырталар. Теге аҡһаҡалдары менән бергә бына бу беҙҙең башҡорт егете, наш башкир, арабист фәлән дә текән тип ебет. Ләкин барыбер мин уларҙың араһында 100% уларҙыҡы түгел. Улар бары тик хөрмәт итә. Башҡа меңәрләгән был мәсьәләләр, бына донъяла, әгәр килеп сыҡһа, ул меңәрләгән мәсьәләләрҙә мин улар менән бергә була алмайым барыбер. Улар барыбер теге ниндәйҙер үҙҙәренең ҡустыларын, ағайҙарын барыбер өҫкә ҡуясаҡ ебет. Ярай, былар мине таный. Танымаған булһалар ебет, мин хатта йоҡларға ла урын тапмаясаҡмын, улар керетмәйәсәктәр ул береһе лә мине. Белеп ҡуйығыҙ ебет. Кем ситкә сығырға теләй, кем уйлай, хәҙерге заманда нимә кәрәк ул бына бер-беребеҙ менән булырға. Һәм бөгөнгә мин һүҙемде йомғаҡлап бер генә әйтеп ҡуям. Ошо әйткән микро мәсьәләләр, ҡәрҙәштәр, улар дәүләткә лә ҡағыла. Дәүләт ул йорт. Әгәр ниндәйҙер халыҡтың йорто булмаһа, ҙур ебет, һин башҡа халыҡ өсөн һин барыбер буласаҡһың ҡунаҡ. Был булмайсаҡ һинең өй, һинең йорт. Мана әлеге ваҡытта башҡорт иле бармы? Юҡ, Русия ғына бар. Улар беҙҙе ни тип күрә? Теге тупһаның эргәһенә кереп ултырғандар да ана шул. Руслан әйтә бит, опоссумы, енот һымаҡмы бит, йоҡлап ятҡан ҡайҙалыр. Мына шуның һымағыраҡ беҙгә ҡарайҙар. Һәр бер халыҡ ул ынтылырға тейеш үҙенең дәүләтен төҙөргә. Был йәһәттән мин хатта курдтарҙы аңлайым ул. Анау хатта ҙур халыҡ, ниңә уларҙың дәүләте юҡ? Ниңә булмаҫҡа тейеш? Нимә һеҙ уларҙан бомж яһайһығыҙ? Бирегеҙ ҡырҡып бәләкәй генә йәшәндәр, нисек теләйҙәр. Шуның арҡаһында бит инде һәр ваҡыт теге һуғыш, ул тырым-тырағай бөтә ергә таралғандар бит инде курдтар бит. Бер өлөшө Европала, берәүе Төркиәлә, нимә? Бирегеҙ киҫеп әҙерәк кенә. Һәр бер халыҡтың үҙенең йорто булырға тейеш. Ярай, ҡәрҙәштәр, минең бөгөнгә һүҙем бөттө шикелле, бөтә порциямды әйтеп бөттөм бөгөнгә. Бик ҙур рәхмәт. Тағын бөгөн дә беҙ бик шундай рәхәт итеп ултырҙыҡ. Һеҙҙең менән осрашыу шундай рәхәт һәм күңелле һәр ваҡыттағыса. Осрашыуға ваҡытығыҙҙы табып килгәнегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Һәм тамашасыларыбыҙға, тыңлаусыларыбыҙға шулай уҡ ваҡыттарын бүлеп беҙҙең һөйләшеүҙе тыңлағандары, лайк ҡуйғандары һәм теге баш бармаҡ ҡуйғандары һәм комментарий яҙғандары өсөн шулай уҡ айырыуса рәхмәт әйтәһем килә. Ишморат бик матур итеп йомғаҡлап ҡуйҙы, рәхмәт. Һиңә теге матур итеп алып барған өсөн дә рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булып ҡалайыҡ. Иҫән һау булайыҡ, эйе. Амин, амин. Ул һау булыр. Илсе Ғайса Ирекле фекер клубының сираттағы ултырышында бөгөн ғәҙәттәгесә Ишморат Хәйбулла һәм Руслан Сөләйман һәм мин Айгөл Леон булдыҡ. Киләһе аҙна ҡабат осрашҡанға тиклем иҫән-имен булығыҙ. Ирекле Башҡортостанға ҡушыл.